Hola, soy Karen Jimena Aquino López, del grupo 224B, Producción Industrial de Alimentos. Este es lo final de mi casa para mascotas que resiste a la lluvia. Utilicé 2 cajas de madera que se utilizan para la carga de las verduras, de las frutas, y nos las dan para no utilizar bolsas, nos las dan cuando hacemos el mercado. Y utilicé botellas de refresco, que es en la parte de acá arriba, bolsas, que son las que conseguimos en los supermercados, en las tiendas cercanas a nuestra casa, y puse en la parte del techo la botella, en la parte de acá arriba, y el techo hace que el agua circule por los lados y no moje adentro. Puse una parte de abajo por cuando llueve, pasa por abajo y no moje la parte de la madera o lo que es el colchón. Entonces, si yo echo agua, debería de no mojar. Y así es, moja, pero por afuera. Igual de este lado, como cayó menos agua por acá, se está deslizando, pero por dentro no moja nada, sino por fuera, que es lo que está aquí, de agua. Y lo que es la casa no está mojada. Entonces, esto sería todo. Sí resultó el proyecto, no se mojó nada dentro, pero salió el agua por los lados.